Depahnya. Aku dengar suara, Cuk. Ayo guys, ke Indomaret dulu guys. Beli minum dan kita beli jajanan cemilan ya. Ini vlog pertama ini. Wih, sudah mendung juga guys. Apalah, kita coba aja. Oke, ciao. Indomaret, jangan lupa Indomaret. Indomaret sini rame kah? Rame sini. Langsung ciao ke Indomaret Putri Jauh yang sepi aja. Ayo. Iya, ini udah gerimis. Bismillah aja lah guys, bisa barel nggak gerimis. Ini kita rencana mau ke Cakang nih kalau nyampe guys. Udah bawa hamok juga. Oh iya, gerimis nih. Oh tidak, perkiraannya di sana nggak gerimis guys, sana terang. Vlog pertama nggak tahu lagi mau ngomong apa nih. Lanjut aja lah ya. Ngetes aja, ini kemarin strapnya untuk action cam ini baru nyampe, jadi belum dicoba kan. Nah sekarang lagi dicoba nih guys, sekalian jalan-jalan. Wah jauh juga nomornya. Kalau tarik sini tadi langsung kita beli. Wah udah nggak ada gerimisnya. Ada aman nih, aman. Ayo, mari kita berjalan, daripada pusing di rumah, mending jalan-jalan. Aku tak tahu mau kemana, yang penting bawa hamok. Kalau capek tinggal tidur di hamok aja. Nah, ini Indomaret sini aja nih, Indomaret langganan. Wanjay. Panas guys. Oke, tancap aja guys. Tujuannya tetap ke Cakang nih, tapi nggak tahu lah, siapa tahu ada perubahan di tengah jalan guys. Karena di Cakang kemarin nggak nemu spot untuk taruh hamok guys. Ada sih spotnya, cuman terakhir kali taruh di situ robek hamok guys. Semoga aja lah ya. Oke, udah panas nih, udah nggak ada mendungnya. Ada sih mendungnya, cuman gerimisnya nggak ada, udah kurang. Nah tutup aja banyak tebu. Udah jam setengah 12. Waduh, berarti kita harus kemana dulu ya? Jembatan 2 dulu kayaknya nih. Nah, tengok nantilah jamnya. Nah loh, kok gerimis di sini? Waduh, di sebelah sana panas. Gerimis ini yang bikin ragu kalau mau keluar guys. Kalau mau jalan-jalan jadi ragu guys. Nah, lampu merah. Tuh meter udah isi bensin guys. Aduh panas bener.
Oke, tancap gas. Ini mau nyanyi tapi malu sendiri nanti nih guys. Waduh, nanti kita lihat SP juga bisa ya. Ya sekalian kan memperkenalkan alun-alunnya Batu Aji guys. Wah anjir, apa ini? Kaget aku. Sabar cuk. Masih jalan sini cuy. Udah mau embat aja. Di sini memang gitu guys. Ini nggak tahu kenapa ya. Aku dari dulu. Oh ini cerita nih guys. Ini sejarah aku bisa bawa motor. Dulu tuh aku nggak pernah belajar bawa motor guys. Disuruh bawa aja sama kawanku. Bawa. Mau tabrak sama DP yang itu yang kosong itu deh guys. DP yang mau tabrak sama dia. Gara-gara aku jalannya pelan di jalan raya. Habis dari situ bawa motor dengan putus sih guys. Dia karena ngejar target mungkin ya, jadi waktu itu di titit gitu ya, klakson terus. Tapi guys, anehnya di sini ya, nggak tahu apa orang tuh kalau kita turun kita yang dihajar orang di sini guys, bawa motor. Makanya kita nggak boleh turun amat kita bawa motornya, harus ada yang ngeges sedikit. Pokoknya kalau kita lembek atau apa, dianggap orang kita tuh kayak takut nih sama orang. Jadi kita duluan dibantai sama orang di sini. Aneh nih. Nah dari situ mulai jiwa pembalap ini membara. Nah itu kan kayak ini nih. Tuh masih oke. Wow. Oke, kita belakang guys. Ini bundaran baru dibuat nih guys. Masih dalam pembuatan juga nih, tengahnya belum jadi apa-apa. Oke. Sepertinya memang kita harus ke Cakang guys. Bisa sampai sini rugi kita tidak ke Cakang guys. Ini vlog pertama. Oh biasanya orang nyanyi gak sih guys? Enggak ya. Itu kalau sendiri sih biasanya nyanyi guys. Lagu apa aja yang liriknya hajar nyanyikan. Yang penting happy. Tapi banyak yang bilang suaraku ini berbahaya guys. Jadi tidak boleh diperdengarkan di khalayak umum, sebab bisa menimbulkan kericuhan, amarah, dan keanarkisan. Anjir. Nah ini kan beloknya lama nih. Mending kita aja duluan guys. Soalnya aku takut di belakang cewek guys. Trauma kalau aku di belakang cewek. Terutama ibu-ibu ya. Waduh. Takut kalau aku. Wah, di sana terlihat mendung guys. Apakah kita urungkan untuk ke Cakang? Oh tidak boleh, kita tidak boleh pesimis guys. Harus yakin aja. Aku takutnya kalau pergi-pergi kayak gini guys, sebetulnya kayak kita tuh jadi ribet. Tadi yang rencananya pengen jalan-jalan, pengen santai, pengen ngelepasin jenuh, tiba-tiba nanti kita udah jalan, ada kejadian bannya bocor, amit-amit lah. Aduh ini nggak tahu kenapa kalau pengendara itu kalau udah ngomongin dan bocor tuh kayak takut gitu kan. Memang faktanya menghindari dan bocor tuh kadang nggak tahu kita di jalan tuh ada apa. Kena paku tembus nggak dapat gitu. Terus pernah kena seng yang lebih, bukan seng sih apa, lebih tepatnya itu lempengan besi, jadi dia tuh tajam, jadi dia bukan nusuk lagi tapi menyayat bannya. Waduh itu parah sih. Ditambal kan, udah berusaha semaksimal mungkin tuh awal-awal sebelumnya nggak ada yang mau terima, nggak bisa ditambal udah. Terakhir kan mungkin karena kasihan juga dia nengoknya kan. Terus aku bilang juga kalau udah nggak lagi bengkel, setelah bengkel dia itu di perjalanan aku, dia bilang ya udah dia usahain semaksimal mungkin ditambal, dibuat gimana dan aman sampai jalan itu. Kami camping ke Reviola jadinya. Nah udah bagus kan, udah sampai nih pembelokan apa jalan bagus ya, tinggal jalan rusaknya nih. Juga masuk jalan rusaknya, nah disitulah petaka muncul. Lagi udah bocor karena jalannya rusak, batu semua, berpasir, berbatu, jeglukan apa jeglukan tuh apa ya namanya ya, cekungan gitu guys. Jadi hancur kita, harus motor trail yang lewat tuh baru aman. Semoga ya nanti temanku ada nyusul, semoga ya, aku cuma bisa berharap guys.
Astagfirullah, astagfirullah. Kan ini kenapa yang coba? Astagfirullah. Enggak loh, masalahnya ngeremnya itu mendadak. Itu yang bikin kaget. Tak ada nih salah mobil-mobil yang kayak ini. Kencang-kencang. Atau kadang ya, ini pernah juga sih waktu itu ya di tempat yang sama juga, di situ ada anggota ya sama, kayaknya anggota juga manusia lah ya, wajar ya. Jadi waktu itu pernah juga dia mau belok ke situ tapi sennya pas di depannya itu mau belok baru ada sen, habis itu berhenti. Ya itu kagetin juga tuh guys, nggak tahu kenapa ya, kayaknya yang pertama kali aku lihat kayak gitu sih itu ibu-ibu, mungkin luar apa ya, kebiasaan seseorang itu bisa tertular ya, apa gara-gara kita sering ngelihat dia, nggak tahu juga guys. Contoh kecilnya ya kayak apa ya, cara ngomong lah, kita kan biasa ngomong kalau waktu kecil kan ya biasa ngomongnya kan apa yang kita dengar di keluarga kita gitu kan, abang ke adik ke kakak ke apa gitu kan, orang tua. Nah itu kita bahasa kita seperti itu, tapi setelah kita dewasa mempunyai lingkungan baru di sekolah, kata-kata mulai beragam nih, bahkan orang tua pun nggak ngerti kata-kata yang kita dapat dari sekolah biasanya. Nah sekolah dari kawan, aduh tengok tuh guys, mendung di sana tuh, sepertinya memang akan terjadi hujan di sana. Ya, apa kita urungkan niat kita ke Cakak guys. Wah, ngantuk ya, tidur semalam jam 1:30, pulang futsal. Tapi panas di sini. Apa hajar aja? Hajar ya, orang selagi perlengkapannya lengkap, hajar ya. Udah ada ini juga kok, mantel dan cover tas ada juga, aman lah. Paling nanti tripod aja yang kena hujan, nggak ada sarungnya dia. Males pakai tas gede. Wih, angin yang kuat, goyang, mau hujan nih. Pergilah dari, ya jangan nyanyi gak enak kali suaraku. Nggak pede, aku dulu nggak pede nyanyi guys, cuman kayak pengen nyanyi aja juga. Masih belum zuhur nih, masih jam 11:46, masih bisa lah ya jalan lagi. Oh ini rame kan, banyak orang yang wisata nih, liburan tuh teman. Kita hanya manusia yang tertawa, terbiasa untuk pura-pura terluka. Namun bolehkah sekali saja ku mengemis, kau tak harus lagi membohongi diri. Waduh, kok makin meragukan ya, di ujung sana kayaknya hujan nih. Kita coba saja, jangan pesimis, kita harus optimis, percaya semuanya baik-baik saja. Ngantuk, matiin aja dulu ya. Pak istirahat dulu kalau dari sini. Kayaknya harus sih sekalian nengok hasil video ini. Kalau hasilnya tidak memuaskan, bagaimana kita tahu ya kan? Senang, berhenti bentar lu. Mungkin lebih baik kita turunkan standar. Wow. Kita kemana kah ini? Oh berarti fix nih ke Cakang lah. Jangan tanya lagi kemana nih. Udah cerah kok, udah ada mataharinya. Tapi sekarang jam 12 lewat 6. Tapi di Cakang nggak ada sinyal guys.
Waduh, tewas nih kalau nggak ada sinyal. Cari pantai yang ada sinyal aja apa ya. Bukan masalah internet atau apanya, menghubungi kawan repotnya. Kenapa gitu? Ada busnya tuh. Bus anak sekolah ya. Trans Batam ini. Tapi kok kuning ya? Trans Batam aja. Bus sekolah Trans Barelang, coba bukan Trans Batam. Oh iya, ini bukan Batam lagi nih. Barelang singkatan. Nah, itu baru Trans Batam. Waduh, banyak sekali bocil guys. Tapi kadang nentuin pilihan itu, aku sih nggak tahu sekarang ini aku udah nentuin pilihan atau lagi mau milih. Aneh aku nih, memang nggak bisa paham dengan diriku sendiri. Kadang pengen itu berubah, nggak ada konsistennya. Nah itulah, berarti persona aku ini kayaknya ya nggak konsisten. Soalnya misalnya contohnya hobiku banyak kali. Aku main apa aja, dari sepak bola, badminton, futsal, takraw, voli, udah pernah aku mainin semua, dan itu aku suka mainnya semuanya. Apalagi badminton, baru kemarin yang ini biliar lagi diajarin. Wais, makin banyak gitu hobi panahan. Sampai yang aku minatin ya, sampai aku beli alatnya sendiri biar aku tuh bisa berjago gitu. Tapi sampai sekarang nggak ada satu hobi pun yang aku jagoin. Maksudnya yang aku kuasai betul-betul aku kuasai itu nggak ada, cuma sekedar tahu teori dan bisa praktek. Tapi jago tuh enggak, cuma bisa doang. Nah itulah, kayaknya kurang konsisten nih, kebanyakan hobi nih ya. Fotografi, kayak fotografi juga dari SMP lah, udah mulai suka kamera kan. Kamera bisa foto bagus kan. Terus ngejepret foto tuh kayak waktu teman-teman bilang kan, bagus nih fotonya nih, bagus, kayak merasa ada kebanggaan gitu. Seolah-olah cuma kita bisa foto bagus, padahal kan mereka seharusnya juga bisa ya. Mereka juga bisa, cuman kayak bilang bagus tuh kayak sebagai semangat gitu motoin orang. Jadi nggak peduli dengan foto sendiri. Sini aku fotoin gitu. Lagi sini tiap kali mau foto dong. Lama-lama kesel juga sih memang ya, kalau tiap kali mau foto harus aku foto. Soalnya kita kan mau foto itu karena kita moodnya lagi baik gitu ya. Kalau lagi jelek ya hasilnya juga kurang lah. Motoin orang, seneng kali aku dulu. Tapi nggak tahu juga, temanku bilang kayak dia ngomong gitu supaya apa memang bagus hasilnya, atau supaya aku terus moto, nggak tahu lah ya. Mereka nggak ada mau foto kan, biar fotonya mereka semua. Tapi kadang kita kan juga bisa menilai ya hasil foto kita itu bagus atau enggak. Paling tidak untuk diri kita lah, bagus nggak nih kita fotoin. Misalnya kurang kan, coba lagi, ini kurang, nah gitu. Biasanya kita bilang gitu guys. Tapi ya gimana ya, hobi sampai beli kamera, sekali ditipu, nabung lagi. Terus ada lagi nih kamera nih, udah nggak mau lagi online-onlinean, ini yang udah langsung ketemu. Kalau ketemu waktu cek di tempat oke, foto-foto hasilnya oke, cuma minus-minus ya dikit lah, yang nggak ngaruh ke hasil gitu kan. Terus dipakai lama-lama lah, ininya udah mulai berkurang kata dia, kemampuan kamera kan ini gini tiap makin lama dia makin berkurang kemampuannya. Akhirnya kameranya nggak ada tuh dipakai di rumah, tambah lagi. Aku pengen ngomong tapi kayak nggak enak gitu. Tambah lagi teman, ya namanya juga kita berteman ya. Aku udah tahu juga lah resikonya. Maksudnya sama-sama paham aja lah. Pinjam sama teman, kita bisa tahu hal sekecil apapun itu yang sebelumnya nggak ada. Nah itulah. Misalnya ini ada lecet. Walaupun cuma kecil, tapi kita bisa tengok. Ini pal kemarin nggak ada, tapi kalau sekarang ada. Nah itu kita bisa tahu tuh, bisa kita tengok. Nah itu tuh, ya nggak apa sih, hal kecil mungkin bisa lah diakalin. Tapi kalau sampai dia hal yang fatal kayak lensanya, bisa loh kaca depan lensa itu lepas. Kayak mana coba ceritanya, kacanya goyang, ya ampun. Sampai kulem Alta Eco kemarin masih bisa dipakai. Udah gitu tutupnya hilang. Tutup hilang tuh kayak anjir, nggak sepeduli itu dia dengan barang yang kita pinjamin nih. Seharusnya dia jaga gitu kan, dia tahu ini punya temanku, jangan sampai ada yang hilang gitu kan. Paling nggak itulah, jangan sampai ada yang hilang, normal pemakaian aja.
ini sampai hilang loh. Aduh, ya udah minta maaf sih memang, cuman iya aku maafin, tapi maaf itu bukan solusi loh menurutku. Maaf itu menurutku ya, maaf, minta maaf itu adalah keharusan kita karena kita berbuat yang kurang baik atau kita mengecewakan teman kita gitu maksudku. Jadi minta maaf itu bukan solusi. Solusinya tuh apa? Mau dibelikan kah tutupnya yang baru, atau mau dibelikan kamera mungkin kalau dia punya duit banyak kan nggak terpakai. Nah itu maksudnya solusinya itu. Jadi nggak meninggalkan bekas gitu di perasaan kita gitu kan. Ya perasaan, anjir ngomongin perasaan gitu sih kalau aku. Nah contohnya lagi misalnya kita minjamin apa gitu kan, yang hal simpel lah, baju aja, nggak usah kamera kemahalan, baju aja lah, baju bola nggak dibalik-balikkan. Ya ampun, aku nabung lah waktu sekolah dulu tuh, nabung duit dari jajan, nabung supaya bisa apa ikut bikin jersey gitu kan, patungan, udah jadi dipinjam nggak dibalikin. Ya ampun, itu kayak mana rasanya ya. Tapi waktu tadi karena kita pertemanan, kayak kita tuh cukup minta tuh 3 kali lah maksimal, habis itu kayaknya udah lah biar aja gitu. Nggak tahu, aku punya perasaan kayak gitu. Demi menjaga keharmonisan pertemanan, aku tidak ingin melukai perasaannya, biarkan saja aku yang terluka. Asik, walaupun aku bego ya. Nah itu soal pertemanan. Soal apa lagi ya kita ngomongin ya? Percintaan, malas lah bahas percintaan, bullshit. Pokoknya udah nggak ada cinta yang tulus kepada kita selain cintanya seorang ibu. Udah itu titik, nggak ada lagi perdebatan. Aduh, aku mengeluh-ngeluh menggerutu kayak ini, ada manfaatnya nggak ya? Aduh. Jalani saja. Nah kan, lagi janji itu spontan itu, kayak ada sesuatu yang harus diungkapkan tapi ditahan gitu anjir. Rest area Galang, belok nih mereka. Ini Galang mana nih? Nyala dari kehidupanku, seindah matamu. Ini kadang ini kebiasaan jelek tuh kebiasaan bagus ya guys ya, nggak tahu juga, soalnya aku tuh kadang-kadang suka kayak nyetain lagu sendiri gitu daripada nyanyiin lagu orang yang udah ada. Nah itulah, aneh nggak sih? Pergilah dari kehidupanku, menyala dari pikiranku. Nah itu lagi merusak. Itu satu lagi guys ya, merusak lagu. Nah itu kayak kebiasaan buruk itu, merusak lagu. Aduh, memang nggak bakat nyanyi, nggak bisa menghafal. Kirana bis di sini, Kirana bis. Apa ke Kirana ya? Kan kita belum pernah sana. Ke Kirana kah? Apa ke Kirana ya yang belum pernah? Ke Cakang ada pernah ya? Kirana nggak ya? Tes Kirana nggak ini? Abang-abang fotografer, wis sepeda nih, woi, wis kece, mantap sekali guys. Kirana nggak ya? Aduh, jadi pengen ke Kirana nih. Soalnya kita belum pernah ke situ. Kirana aja deh. Cakang juga kayaknya terlalu jauh dah. Tengok hasil dulu guys. Oke guys, jadi saya diputuskan ke Pantai Kirana karena belum pernah ke sana. Jadi ini pertama kali, pengen aja nengok suasana yang baru. Ngomong belibet terus. Ayo kita putar balik ya. Kita ke Kirana. Kira-kira seperti apa pantainya guys? Kayaknya aku pernah nengoknya tuh di cuplikan IG lah, Pantai Kirana ini. Tapi ya sekali-sekali kan kita sana. Apa itu ya itu pasirnya? Pasir pantainya tuh. Masuknya jauh nggak ya? Takutnya masuknya jauh guys. Semoga enggak ya. Jangan
berprasangka buruk dulu guys, oke? Kita ingin suasana baru nih, jadi mencoba tidak ada salahnya bukan? Resort, resort ya? Kirana homestay, jogging, resto, kantin, rendang, parkir area 500 meter, oh lumayan juga tuh. Bismillah, semoga aja bagus tempatnya. Kan kita baru pertama kali. Waduh, jalannya gini juga lagi. Kayaknya memang pantai-pantai yang kayak mana bilangnya? Dibilang baru, kayaknya nggak baru juga sih. Tapi bikin penasaran cuk. Pengen masuk ke pantai baru, kita explore. Soalnya belum pernah sih ini. Ini kenapa nih mobilnya gue nih? Mancing ya? Kok parkir mobilnya di sini? Nggak ada orang lagi. Oh ini hidup mobilnya. Aduh, mancing apa ya? Ada spot mancing kan sini? Waduh, takut aku nih guys. Apa? Batunya tuh kecil-kecil licin gitu. Kalau ngerem ini kan pasti bakal tetap jalan. Sepakem apapun itu. Soalnya dia yang jalan itu karena licin. Batu-batu gitu dia. Oh, astagfirullah. Langsung naik apa enggak ya? Ini aja dah. Biar aman. Bismillah. Ya cuma sedikit rupanya. Ya ampun, ya ampun. Gak apa-apa. Kita berpetualang, explore nih, explore. Semoga kita mendapatkan sesuatu yang sangat-sangat menyenangkan dan memuaskan hati. Hati-hati keluar masuk alat berat, waduh. Apa nih? Waduh, bergetar semua motor nih lewat ya inian. Keluarin aja dulu ya. Oh ini ya. Kirana, mana Kirana? Mau naik ke mana nih? Atas kah? Homestay. Yang mana nih? Oh ini cok, ada pahanya. Aku dengar suara cok. Aku dengar suara cok. Si Bu. Pantai Kirana ya Bu ya? Yang sebelah mana Bu? Yang kanan kiri? Oh kanan ya? 10.000. Sendirian? Iya. Baru pertama kali juga kesini Bu. Iya. Tapi hati-hati ya, jalannya agak belok-belok. Oh iya. Terus ya maklum lah, namanya sering hujan. Iya Bu. Kurang bagus. Kalau kita nggak kasih tahu nanti takut ngebut kan? Iya belum tahu jalan ini. Berapa boleh pas minum tuh ya? Iya. 1.000 aja. Kalau saus sama 500 rupiah satunya. Iya Bu. Gula-gula pun ada 3.000. 3.000 salah ngomong. Iya. Ada anak saya itu yang kecil-kecil di sana bisa tanya. Oh iya. Bang, beli bakmi diseduh bang, nanti dia masak air itu. Oh iya Bu ya. Ini pantai pribadi ini sendiri kita. Ada. Mau parkir di sini sembarangan? Gak mau sembarangan sih. Parkir aja dah. Wah. Mantap ini tajam banget. Ya ampun guys. Ada satu aja. Semoga aman lah ya. Ada satu.
Situ ya terduduk. Wah, ada ayunan juga tuh. Gak perlu hamu ya. Tapi kayaknya pengennya hamu kan. Sini lah kilometer nih. Wow, ini musola di sini. Wah, mantap guys. Sini lah spot untuk menyendiri nih. Ini apaan nih? Bisa dipijak kan nih? Mantap.